May thla ni 20 zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Nifatin kan YouTube channel thawng ngai tawntu Chin mipi nan dam cio lai tiah ka ruah. Le tuzang le kan zohṭi dingmi hi Kalay in sac ralhrang cheukhat le non CDM le Falam mipi cheukhat an rak kir timi kha thawngpang kan thei i cu kong he pehtlai in kan a tanglei kan zoh te hna lai cun Falam peng le Hakha lampi karlak ah Chin Land Council ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a fak ṭhan timi thawngpang kan theih. Thil sining kan langhter te lai. Cun CNFA lei in spokesperson a simi Salai Than Nih nih a chimmi kong he pehtlai in atu lio kan dirhmun le sac ralhrang cawlcang ning pawl kha ka van langhter te lai. Kan ral nih zei ruang dah kan nam deuh? Hi atu an hnu kan sau la ma sau lo? Pehzul dah kahdohnak an kalpi lai timi pawl a chimmi kha tanglei kan zoh te hna lai. Cu ve bantukin Thantlang pengtual chungmi paoh nih a tlawm bik S 100 cio tal thaw cawl ding in TTF nih lak ruak in thong an thanh. Emergency in thong an thanh timi thong kan thei. Thantlang CDF thong thanmi zong kha zohṭi khawh kan i zuam te hna lai cun USA American White House ah tuah dingmi UFC ah World Champion Joshua Van thong an sawm timi thawngpang kan theih. Joshua Van Bawi thong an sawm timi thong kan theih i Joshua Van cu nan theih bantukin atu lio UFC lengte i celnak ah minthang ngai pakhat a si. Kanmah Laimi si i Kawlram huap in Kawlram mipi min a ṭhatter ngaitu si. Le thil sining a tanglei kan zoh te hna lai. Cun AA nih ngakchia, AA cu Rakhan, AA tu CB an pu maw? AA nih ngakchia 90 leng tel in Rohingya minung 170 leng a bu in an thah hna kong HRW nih an thanh. Le an thanhmi kong he pehtlai in khan tanglei kan langhter te lai. Le ka chim tawn bantukin thawngpang chung kan luh hlan ah atu tiang kan YouTube channel thazaang subscribe tuahnak na kan pek lo ahcun subscribe tuah kan sawm ve hna. Okay, a si ahcun thawngpang chung kan lut colh hna lai. Kalay in Falam khuapi chungah um ṭhan ding in le sac ralhrang he cawlcang ding in le cozah ser ṭhan ding in Falam mipi cheukhat le non CDM Kalay in tuchun an ra tlung timi kha thawngpang kan theih i zeitindah an cawlcang te lai, zeitindah an ṭhudir te lai timi cu kan thei lo. Le mah kong he pehtlai in atu lio ah dothlennak kan tuah cuahmah lio a si i meithal kuan hi a zuang peng, drone ti pawl a zuang peng, jet fighter war cu a zuang peng, le Chinram kahdohnak hi a dai lo. Tlawmpal ah Mindat Kanpetlet hei ti pawl zong ah kahdohnak a chuak lai. Cun atu Hakha le Falam lam karlak zong kahdohnak hi pehzul kalpi cuahmah a si. Le langhter ka duhmi cu kahdohnak hi a dai ti lai maw timi hi kan thei lo. Ahohmanh nih NCA, NCA hi sac ralhrang le Chin ralkap hna nih an thut te la maw, thut te la lo timi ahohmanh kan thei lo i kahdohnak a dai lo i kalpi cuahmah lio a si. Le hin kong hi pitlan zeidah chim ka van duhmi a si tiah cun kahdohnak a dai lo i kan ralkap hna nih teinak hmun dang ka dang van hmuh ahcun Falam hrawnghrang zong hin kahdohnak hi a van chuak ṭhan kho temi a si caah thinphang dai lo in kan um lio a si caah khan Falam mipi zong hi Falam khua chung i zam ṭhan zong a hau kho te menmi a si. Le atu lawlaw se van kir le Falam khua chung hmunhma van lak i van ṭhutdir timi hi khattelei in cun keimah nih cu ka duhpiak lem hna lo. Asinain mah duh thimmi a si ko caah zeiti awk ṭha tuzan le van langhter ka duhmi cu Falam mipi cheukhat cu hlan ah kir cangmi zong an um. A thar in Kalay in motor tampi he an rak kai ṭhan i Falam lei ah an ra pan timi kha mipi sinah langhter le chim ka duhmi a si. Le a pahnih ah lut van lut hna usih law ṭal ṭal cu nan theih ko la Falam peng ṭal le Ramthlo Ramthlo hrawnghrang ah Chinland cozah ralkap le sac ralhrang pehzul in kahdohnak a chuak timi kha thawngpang kan thei ṭhan. Zei ruangah dah kahdohnak hi a chuah ṭhan timi kha mipi lei nih biahalnak le theih nan duh men lai. Sac ralhrang nih Falam i sicung an ṭhu i thlangrawn in an ra. An ra i Hakha lam lei an lan i Ramthlo, Dokthek, cun Chuncung tiang an phan cang. Le ralhrang a kal hmasa mi pawl kha cu an hei um cang i a hnu ah sac ralhrang nih sicung dang a van ṭhu ṭhan. Falam khua chung le a ummi pawl an rak kai ṭhan i an rak kai ṭhan cun ṭal lei a um ciami zong tlang ah um ciami pawl ka chim cang kha media cheukhat nih online chungah Falam lam Falam le Hakha karlak sac ralhrang um ti lo hei ti phun. Cun Laikua. tipawl an um ti lo tiin kha thawng an thanh. Asinain khakha a dik lo kan ti hna. Ka chim bantuk in atu kahdohnak a chuak ṭhan. ICC ralhrang pawl ramtang ai thupmi le hmai a ra nawrmi pawl kan ralkap hna nih an ṭhuat hna. Kahdohnak hi a fak ko. Kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si timi kha mipi sinah langhter le chim ka van duhmi a si. Hin kong he pehtlai in zeiruang dah nan sinah thawng ka thanh ti ahcun kan ralkap hna caah pehzulh meithal kuan kan thawh a hau i thlacam zong kan bawm hna a hau. Kan ralkap an lung a dong nemam lo, kan tei hlan lo tiang ti i kahdohnak kalpi cuahmah lio a si. Le chim ka van duhmi cu mipi zong kan ralkap hmanh an lung a dong rih lo ahcun nan lung dong ve hlah seh. Pehzulh in thlacam bawm hna usih law pehzulh in an hnu in dirkam ko hna usih timi zong kha van langhter le chimchih ka duhmi a si. Atu lio kan dirhmun hi a linsa cang, a linsa chin lengmang cang. A puainak pakhat cu Chinram ah atu Chinland Council ralkap lawng nih thlaruk leng, thla sarih leng ral an tuk. A dang hriamtlai phu an dai dih tikah sac ralhrang nih Chinland Council umnak hmunhma an fu thluahmah ve. Kahdohnak a fak chin lengmang. Le a tang rihmi zong ah hin kahdohnak a fak chin lengmang lai caah kan ralkap hna biatak tein dirkam hna usih law back up hna usih timi kha chim ka van duhmi a si. Asiahcun a dang ah kan lut hna lai i Chinland Council lei in siseh or CNFA lei in spokesperson biachimtu biachimnak nawl a ngeitu Salai Than Hnih nih a chimmi kha kan zoh hna lai. Le he a chimmi kong he pehtlai in a khawngsim phun in kan van tarmi cu strategy bioha kan thlen ve lai i kan do ko kan do ko kan do ko hna lai. Hi sunghnak hi a dih donghnak a si lo i mizapi thinphang le lungrethei in um hlah u tiah CNFA in spokesperson simi Salai Than Hnin nih mipi sinah khan a langhter i a chimmi si. Le a chimmi zeidah a si timi kha tanglei ah amah chim ning ti a zoh kan zoh hna lai a rel ka van i rel piak hna lai. Chinram chungah sac ralkap nih an sunghnak hmun vialte lak ṭhan ding in strategy bioha an thlen bantukin Chin hriamtlai phu hna zong nih an sining hawih in strategy bioha an thlen ve lai. Kong le atu i sunghnak kan ton cuahmah mi hi a dih-donghnak a si lo. Kong Chin miphun ralkap CNFA nih chimnak nawlngeitu Salai Than Hnin nih cun a chim. Atu lio Chinram chaklei kahdohnak kong he pehtlai in nizan May ni 19 ah People Springs nih Chin miphun ralkap CNFA in chimnak nawlngeitu Salai Than Hnin bia an halnak ah atu bantuk in a chim hi a si. Raltuk timi cu sungcaan le tei teinak hmuh caan a um i atu i sunghnak le teinak hi a dihdonghnak a si lo. Cucaah kum nga chung thil sining pawl kha pawl kha kan zoh ṭhan lai i ral kong he pehtlai in kan cawlcang ṭhan ko lai. Kan ral nih an strategy bioha an thlen bantukin kannih zong nih an dirhmun hawih in kan thlen ve lai i kan si khawh chung in kan doh ko hna lai. Sac ralkap nih an strategy an thlen i an ralkap Thazaang, an hriamnam thazaang le khuapi pahnih, pahnih pathum kan sung kan sungmi ruangah hin kan lung a dong nemmam lo. Sunghnak tlawmpal te kan tonmi lawng a si rih ko. Cucaah hmai kan fawn chin lengmang khawhnak hnga pehzulh in kan thazaang kan chuah lai i kan do ko hna lai tiah CNFA in chimnak nawlngeitu Salai Ṭhahnih nih cun mipi sinah a thanh i a chim. Cu pinah ral kong ah, ral kong ah siseh, ramkhel kong ah siseh, Zei bantuk rian paoh ah sungh caan le hlawhtlin caan a um, a um ko. Asinain hi sunghnak hi a dihdonghnak a si hrimhrim lo. Kannih cu mizapi kan i ngei hna, kan, kan, i nei, kan i ngei hna. Cun kan humhak khawhmi hmunram tampi a um ko. Cu, cu cungah cun nan, nan hram bunh u law mizapi zong atu i sunghnak tlawmpal te kan tonmi ruangah hin nan thinlung derthawm hrim hlah seh. Mizapi lei ah kan, kan dir i mizapi he hmunkhat te ah hin dothlennak hi a dih tiang pehzulh in kan kalpi dih, kan kalpi ding le mizapi nih pehzulh in kan thazaang kan chuah i kan i tel ding lawng a herh ko. Cuti i kan dir hnu lawngah atu lio caan caah siseh, kan hmailei caah siseh, kan tefa hna caah siseh, kan duhmi le kan herhmi federal ramkomh Federal Union cu kan dir khawh lai. Hi lam pakhat lawng i a um i lamdang i thim ding a um lo. Mizapi lungretheih tuk le thinphang tuk in um hlah u tiin nawl kan duh ko hna tiah CNFA in chimnak nawl ngeitu Salai Than Hnin nih cun a chim chap. Le atutan Salai Than Hnin nih CNFA i spokesperson a simi Salai Than Hnin nih a chimmi he A chimmi kong he pehtlai in kap hnih in thil keimah nih hrilhfiahnak ka van tuah ve lai. Keimah nih comment ka van pek lai, reaction ka tuah ve lai. Cucu ralkap lei in pakhat, mipi lei in pakhat tiin phu hnih phun in ka van ṭhen lai. Cucu zeidah a si ti ahcun ralkap lei in pakhat ah ka van langhter hmasa lai. Kan ralkap hna hi an ṭhawng maw tiah cun an ṭhawng. An cak maw tiah cun an cak. Asiah an lung te a rual maw tiah cun a rual lo. Piatte chim ahcun. Kan ralkap hna hi tlangcung hriamtlai lakah kum nga kum nga chawn dohthlennak zong law 2021 in 2024 tiang an thazaang ṭhawng bak. Zeiruang dah an thazaang ṭhawng? Hriamnam theng si lo. Pakhatnak cu unity timi an rak ngei. Lungrualnak an rak ngei. Pengtlang feeling a rak um rih lo. Na kum thong le kum 20 le kum li hnu in pengtlang feeling a van kai cuahmah i pengtlang feeling nih hruaitu tampi a kan hrawh. Hriamtlai tampi a kan hrawh. Pengtlang feeling lung si loin ralkap CDF zong nih ralkap thazaang an van ṭhawnter tikah hriamnam thazaang an van ṭhawnter tikah ramdang le supporter nih CNF CDF biatak tein nan van dirkamh ve tikah i zuamcawhnak um cang. I zuamcawhnak um cang tiah zeitindah na chim ngam nang ka timi la CDF hruaitu pu an bia chimmi khi va ngai u. Bo a ngeimi si hna seh, sen a ngeimi si hna seh, cun sporting committee zong si hna seh, CNFA zuamcawh phun, dodal phun, pengtlang pakhat le pakhat i soisel, kanmah drone a ṭha cem, kanmah hriamnam a ṭha cem, kanmah thazaang a ṭhawng cem ti phun i bia kan chim i kan holh caah pakhat le pakhat i hmuthiam lonak um cang. Ral kan do tik zongah one budget, one command, one army ah kan um lo tikah cheukhat pakhat an hliam tikah pengtlang cheukhat cu an dihlak an kir. Anmah umnak lei in sac ralhrang an lu tikah a dang a ne ah te ah amah hmunhma te ah ummi kan ralkap cheukhat caah khan a har cang. Ralkap nih a kul le an kul cang hna caah duh ning teinak an hmu tawn lonak khi si. Le chim ka duhmi cu kan pu le zong an si ah kan ralbawi an si ah sporting lei an si ah bia an chim tikah kan kan tei la kan tei la timi lawng si ti loin kan tei taktak khawhnak ding caah lungrual a hau. Cu lungrualnak dingah a biapimi cu thil pathum a um. Pakhatnak one army, number two, number pahnihnak ah one command, one budget. One budget hin cu a har ngai te ding si ko cu a si caah one army le one command tein kan kal khawh ahcun a ṭha ngai hna. Atu cu kan duh le kan phiuh, kan duh le kan lut, kan duh le kan chuak. Kemka in kan kah cang cu. Chinram le Chin miphun kan dawt taktak hna ahcun kan ralbawi nan si ah, kan ralkap hna nan si ah one budget le one com le one army kan kalpi ung timi kha nawl kan duh hna. Kan tei ko lai, kan sersiam ko lai timi hi a tam tuk cang. Atu kan dirhmun cu daithlang a um awk kan ṭha ti lo. Kan mipi inn le lo a kangmi, kan mipi an tlaihhremmi, kan atu kan pastor tiang kan tlaih piak cang. A chanchuak khotu cu kan ralkap lawng nan si cang. Mipi mipi nih an chanchuak kho hna lo. Kan ralkap lawng nan chanchuah khawh cang caah cu kan pastor tiang kan tlaih piaktu, kan inn le kan lo a kan chan a kan chanchuah piak khotu kan ra lawng hna cu kan ralkap lawng nan si i cu kan ralkap hna nih rian nan ngeimi cu lungrualnak kha si. Lungrualnak nan ngei lo i khattelei ah CDF phu kha nih ral nan tuk, khattelei ah CDF phu kha nih ral nan tuk, khattelei ah CNA nih ral tuk, khattelei ah CNA he nan i cawh. A ngah lo te. Chinland Council kan di kan dir kan ti, MOD kan dir kan ti. Kan dirmi le a min kan bunmi hi zei ah dah kan hman? MOD tangah ral kan doh taktak maw? Ministry of Defense tangah ral kan doh taktak maw? Council tangah one command, one budget, one army kan kal tak maw? Zia kan kal ka kal hlah tu tiang kan kal lo cu zei ruah kan kal lo lungrual lo nak si. Le mipi caah dothlennak kan tuah ko. Mipi kan dawt ko hna, ram kan dawt ko. Mipi ca hriam kan tlai ko nan ti ahcun a rau hlan ah one budget, one army, one command rak kan kalpi ti kha chim ka duhmi si. Mah bantuk bia dik ka chim ruangah le thil dik ka chim ruangah le a herh cang ka chim ruangah Falam media cheukhat nih ka ka bia pawl nan lak i screenshot nang ka tuan a her her lo nan tial li hrawhrawl in ka kong olan chawn nan tial The Chin Information nih CC ralkap an chambaunak le zei huaha an si lo na a chim i a phuan i nang ka ti. A hram thok le dong te ka bia rak ka ngai piak o. Chinland Council ralkap ka soisel lo. Kan Chinland ralkap a ṭhawn khawhnak ding ah le a cak chinchin khawhnak ding caah bia ka chimmi tu khi si. Khakha Falam media cheukhat nih Hakha Thantlang le Chinland Council supporter le Chinland Council ralkap nih The Chinland Information in fuat hna sehla do hna seh ti phun in The Chinland Information um lo ahcun Falam media pawl nih Chin mipi hi an lung an an lungthin khi kan buaiter dih hna lai i an bei kan dongter dih hna lai i ralhrang he Hmunkhat ah cozah serṭi ding kan ser hna lai ti phun khin an umter. Nang ka tai hlei la lo the Chinland Information cu biadik ka ṭanpi lai ka kalpi peng lai. Ralṭha tein nanmah media pawl nih ka hmanthlak le ka video pawl nan tar i nan langhter menmen mi nih khan the Chinland Information ka tai la lo timi ka chim ka van duh. Cu ve bantuk kan pu le pawl zong nih the Chinland Information bia ka chimmi a hram thawh dong tiang rak ka ngaih piak law mipi zei ka ti la Chinland Council ralkap dernak ding ah le a chiatnak ka chimmi pakhat hna um la lo. Chinram ah federal democracy kan i timmi le nuhrin covo kan ngeih khawhnak ding ca kan i timmi a kawl a maru kan khen khawhnak ding ca le kan hman kan phan khawhnak ding kha ralṭha tein the Chinland Information nih ka aupi ka aupimi le ka phuanmi si timi kha rak ka theih piak timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. Ziah ka ram nih federal democracy hmu seh ti ka duh. Ka duh ko i ka zeiruang dah ka ralkap cu kan do hna lai. Kan do hna lo, kan dirkamh hna. Keimah the Chinland Information bantukin kan ralkap hna an dirkamtu hna le an ṭantu hna an um bal lo. Media zongah keimah bak a si. I fak si loin a tang rihmi zong kan dirkamh hna lai. Le chim ka duhmi cu nanmah zong nih i rem awk a ṭha a herhmi le rem khawhmi cu rem law rem ve u law kan ram kan ram ah federal democracy kan i timi kan hmuh khawhnak dingah one army one command one budget hi kalpi khawh rak kan zuam u timi kha chim ka van duh. Atutan kan pu a simi le upatmi spokesperson Salai Than Hni nih a chimmi kong he pehtlai in kha van chim chih le van tel chih ka duhmi a si. NCA min an thut la lo a dik an thut te lam thut te lam cu ka thei lo la tu tiang cu thut na tim lo kahdohnak pehzulh cu ma a si lai le khakha cu ralkap lei siseh mipi leng va chim ka duhmi cu mipi zong nih kan pu Salai Than Than Hni bia chimmi kong he pehtlai in khan a chimmi kha sawsawh si lo mipi tel lo in dothlennak kan tuah kho lo caah mipi zong nih kan ralkap hna an lung a rual khawhnak ding caah pengtlang nan pengtlang cio lawng kha support lo in dirkam lo in Chin ralkap one command one budget one army an kal khawhnak ding caah mipi zong nih ṭuanvo nan ngei timi kha tuzar lei ah the Chinland Information nih ralṭha tein chim ka van duhmi a si. Mipi lawng kan ralbawi lawng rin ti hlah u. Mipi zong nih biatak tein nan aw kha nan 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 ka in bia a chuak a hau ve cang i catialnak siseh comment in one budget one army one comment rak kan kalpi u. Na kan kalpi lai mipi zong nih kan dirkam hna lai teinak cu kan hmu ko lai timi kha nan aw kan chuak ve cang seh ti ka duh. Kan ralkap hna lawng rin ding si ti lo. Cun atu lio ah sungzatlaknak ka van hmu ruangah hin a kan tei tinak si lo. It is not last forever yet. Final a si rih lo. Final a ra te lai. Cu final tikah cun Pathian nih teinak a kan pek sile kan tei te lai. Kan sung sile kan sung te lai. Man di man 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 dik di di cikcek in a kan ṭhuat tiang kan um lai. Kanmah nih maw kan manter hna lai, a man dah kan manter lai. Kanmah nih maw kan tei lai, kanmah a man dah kan tei lai, hohmanh nih kan thei lo. Ral timi cu kan ral he kan i ṭhua phat lai. Atu tiang kan tei lo. Kan lak ciami a kan chutmi si. Cu ve bantuk in a kan chutmi kan i zong chut ṭhan khawh ding in kan fai bek lai, kan do ṭhan ve lai. Final a chuak ti lai timi kha chimchih ka duh. Mipi kan lungdong hrimhrim hlah seh. Hmunkhat te ah ṭangṭi hna usih law hmunkhat tein kan thawk bantukin a dong tiang hmunkhat te ah kalṭi hna usih. Kan ralkap hna philh hlah u, dirkamh hna u. Thlacamnak in siseh, cun thazaang peknak siseh, chaw le va in siseh, kan ralkap hna caah nan lungdong hrimhrim hlah seh timi kha tuzan lei ah The Chinland Information nih kan pu Salai Than nih biachimmi kong he pehtlai in reaction le comment tlawmpal van tuah chih ka duhmi a si. Ka bia sau sual lai dang ka lut hna lai. Thantlang peng tualchung mi tualchung mi paoh nih a tlawm bik dollar 100 cio thaw ding in CDF Thantlang nih nawlnak an tuah. Le anmah nih cathanh an chuahmi le statement an chuahmi bantuk in khan ka van rel lai. Chinram thlang Chinram Thantlang khuapi lak ṭhan khawhnak ding caah online in tlan a auh a auh i Pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmah mi Thantlang Township Federation Federation TTF nih atu lio Chinram kan dirhmun kong he pehtlai in nihin May ni 20 ah lakhruai in thawng an thanh i Thantlang peng ka si aa timi paoh nih cun lakhruai emergency in emergency in minung pakhat nih a tlawm bik S 100 cio thaw ding in an langhter. Kannih kan mipi hna ṭha tein khua nan ruah cio a hau. Atu kan boruak zoh tikah ralhrang pawl hi fak chin lengmang in an cawlcang. An cawlcanghnak an cawlcanghnak hmun a si caah fakpi in kan cawlcang cio a hau. Thantlang peng kan kan ka si ai timi paoh nih cun lakhruai emergency bak in a tlawm bik S 100 cio kan thaw dih a hau caah thaw cio ding in i zuam cio hna usih. Pumpak minung pakhat cio nih a tlawm bik S zakha cio a khua in mah le ti kho tawk cio, a pengtlang in mah le ti kho tawk cio le a phu tete mah le ti kho tawk cio in i zuam cio hna i zuam hna usih tiah Thantlang Township Federation TTF nih an thanhmi ah an langhter. Thantlang khuapi lak lak ṭhan khawhnak ding caah online in tlang a auh i pau dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Global Thantlang Relief Organization GTRO cu Thantlang Township Federation TTF tiah min an thlen an thlen cang tim zong kha van thanh chih kan duhmi hna a si. Le tutan Thantlang CDF nih an thanhmi hi khattelei caah cun hnabei a dong ngai ko men la. Zei bantuk hnabei dah tiah cun Thantlang an la an lak piak kho hna lo. Atu kan ral zong nih a kan nam tuk cang a hman a dik ko. I kan ral nih a kan tei deuh caan ah a thazaang a ṭhawngmi le a lung a dong lomi minung hi minung taktak cun an si. Cheukhat cu kan tei caan lawngah Bawipa thangṭhatmi, kan tei caan lawngah a min a timi le kan tei caan lawngah a kut a bengmi le kan ralkap a upatmi le a thangṭhatmi tampi kan um. Kha bantuk lungthin kengtu si loin a dong tiang zeitindah teinak kan hmuh khawh lai, kan sungmi hi zeitindah teinak kan hmuh khawh lai timi lam tu kan kawl lai timi tu kha ruat hna usih law atutan CDF Thantlang zong he an cathanh chuahmi kong he pehtlai in dirkam hna usih law kan ti khawhnak cio in thlacamnak siseh chawleva pekchanhnak in siseh cun le thil dangdang kong he pehtlai in dirkam hna usih law a dong tiang ṭuanṭi hna usih timi zong kha chimchih ka van duhmi a si. CDF Thantlang zong nan theih bantukin ralkap thazaang zong tu a van sersiam ṭhan cang. Nizan ah CDF Thantlang an training dih nak hmanthlak tete zong khan nan hmuh. Kan ralkap hna hmanh an lungdong hlan ah mipi kan lungdong ah cun a si kho lo. Kan ralkap hna zong biatak tein thazaang chuah in ram le miphun caah dothlennak kalpi cuahmah an timmi a si a si ko caah khan anmah chungkhar ca si loin anmah ca si loin miphun le ram ca tiin an cawlcang cuahmah timi zong kan hmuh ko caah khan lungdong lo tein dirkam khawh i zuam hna usih timi kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak a donghnak lei ah kan kal pah hna lai i USA White House ah tuah dingmi UFC ah World Champion Joshua Van Van Bawi Thong an sawm ve timi thawngpang kan theih i Joshua Van Bawi Thong kong zei ruang dah ka van langhter chih ti ahcun miphun a cawisangtu pakhat zong a si ve. Le a tanglei ah kalei US media hna le ṭuanvo ngeitu hna nih an thanh ning te ka van langhter lai i American ram Washington khuapi US President umnak White House ah a ra laimi June thla chungah tuah dingmi UFC Freedom 250 Fan Fest Fest puai ah UFC fighter hlun minthang pawl tel in atu lio i UFC Flyweight champion a simi Chin mino Myanmar fighter Joshua Van Thong Van Bawi Thong zong an sawm hna an sawm hna i an i tel ve lai kong UFC nih May ni 18 ah phungning tein an thanh. UFC Freedom 250 fans fan in a ra laimi kum thong le kum 26 June thla ni 33 le ni 14 ah tuah ding in timlamnak an ngei i American nih zalawnnak independence an hmuk an hmuk kum kum thong le kum 20 le 250 tlinnak camtuak lawmnak zong a si kong UFC President Dana Whitehouse nih a chim. US President Donald Trump nih White House ah hluhlang ngai in UFC Freedom 250 fans Festland tuah ding in timlamnak a ngei cuahmah kong cu a luancia zarh chung ah khan an rak chim cang. Myanmar caan in nihin May ni 10 zarhpi ni zing ah American ram Newark khuapi ah tuahmi UFC 328 ah Chin mino Myanmar fighter UFC flyweight champion Salai Joshua Van Thawng le Japan fighter Tashiro Taira an i ṭhua i Salai Joshua Van Van Bawi Thawng nih a rong nganak ah knockout in a tei. Salai Joshua Van Bawi Thawng nih a champion taisawm cu a voikhatnak a venhim khawh cang. Kum thong le kum 24 a si kum 24 a simi Salai Joshua Van cu UFC i voi 20 voi 11 tiang Ai-cil chungah voihra teinak a hmuh i voikhat a sung. Cu pinah zaang lentecelnak i voi 19 ai-cil chungah voi 17 teinak a hmuh i voihnih a sung. Atu cu UFC flyweight champion a si i cu world champion taisawm cu a voikhat a venhim khawh cang timi kha thawngpang kan theih. Le Joshua Van kong zei dah ka van langhter tiah cun miphun a cawisangtu a si bantukin thlacam zong bawm hna usih law atu ah White House tiang ah a kal khotu kan Laipa pakhat a si. Hmailei Pathian a kilven i a cawisan khawhnak ding ah Joshua Van cu thlacam bawm cio hna si timi kha chim ka van duhmi a si. A donghnak an kal hna lai. AA nih ngakchia 90 tel 90 leng tel in Rohingya minung 170 leng a bu in an thah hna kong HRW nih an thanh. Le thil sining kha a tanglei kan zoh cawl hna lai i Rakhine ramkulh chaklei Butidong peng i Rohingya Muslim pawl an umnak Hoya Sri Tanshokhan khua ah Rakhine ralkap ULA nih ngakchia 90 leng tel in Rohingya tualchung mi 170 leng a bu in an thah hna kong Human Rights Watch HRW nih nihin May ni 19 an thanh. Nizan thanmi kha tuzan lei kan van langhter. ULA nih ralkap phung an bur i ngakchia 90 leng tel in Rohingya tualchung mi 170 leng a bu in an thah hna i a liamcia kum thong le kum 24 kum May ni hnih ah khan a si. Kum hnih deng a liam hnu naite lawngah thahnawnnak chung i a luat i Bangladesh ram chung um ralzaam camp ah a ra lutmi hna nih tette an ngeihmi pawl he vawleipi theih khawh dingin an langhter. Kum thong le kum 24 kum May ni hnih lio i Buthidong peng ah hrambunh in sac ralkap Military Operations Command Headquarters ULA AA nih kahdohnak in an lak cia an lak lio ah khan sac ralkap pawl khua chung in an ra zaam ruangah tualchung mi hna cu zinglei suimilam 7 hrawng ah khan thantar thantar rangmi an i put i an ra zaam nain Tawinak Mura tlang pawngah an phan ah AA ralkap pawl nih zei bantuk ralring peknak hmanh tuah hmasa loin an ra dawi hna i meithal le nam in tuksaphur in an ra thah hna caah a tlawm bik minung 170 an thi. A thimi hna lakah minung 170 lawng hi an min cazin he fehter khawh a si rih i Rohingya kong a tawlreltu hna nih cun minung 500 hrawng thah an tong tiah an chim. AA nih cu bantuk thahnawnnak a tuah hnu ah cun Hoya Sari khua i a ummi tualchung mi hna umnak inn pawl zong an bauhpiak hna i an khanghpiak mi hna zong a hmutu tete minung 41 le Stelly hmanthlak pawl in kan theih khawh tiah Human Rights Watch nih an langhtermi ah khan hmuh khawh a si. Amah pechanmi cu hramhram in nawlngeihnak a latu sac ralkap nih Rohingya Muslim pawl le Rakhine Buddhist pawl karlak i i ṭhencheunak a chuahter ko nain ULA nih ralkap le tualchung mi zong thleidan loin a bu in thahnawnnak an tuahmi kong cu Human Rights Watch HRW nih hlathlainak an tuah khawh i an langhter khawh hi a si. ULA nih cun tualchung mi hna cungah thahnawnnak an tuah lo kong an thanh ve i a thimi tualchung mi hna cu thah an tawn ruang ah si loin sac ralkap pawl le Rohingya hriamtlai phu pawl nih hramhram i ralkap tlak ding in an rawnmi hna an si kong an langhter an langhter ve. Asinain Human Rights Watch HRW nih hlathlainak kan tuahmi ah cun facang an cinnak hmun pawl ah tualchung mi civil thuam in a thimi ruak Ruro tampi kan hmumi cu video le hmanthlak pawl he kan langhter khawh. Cu pinah ULA nih a tangmi tualchung mi hna cu an ṭhipphai hna i khuami hna cungah thahnawnnak an tuah lo kong media ah bia an chimter hna kong an chimter hna kong zong a luatmi hna nih an chim. Cu pinah a kang i a rawk dihmi Hoyah Sari khua ah cun ahohmanh an kir ti lo i a tangmi Rohingya pawl lakah a tam deuh cu ULA nih Nasor Para timi ralzaam camp ah an ṭhial hna i thongtla bantukin an hren hna pinah an duhmi rian paoh an fial hna. Cu ruangah a cheu cu Bangladesh ram chung i a ummi ralzaam camp ah an zaam hna tiah Human Rights Watch HRW nih cun an langhter chih. Le ka hin The Chinland Information zeidah van langhter le chim ka duh ti ahcun ramdang lei in ṭuanvo ngeitu human right le rianṭuantu an si ah Kawlram huap in Kawlrampi chung in human right le rianṭuanmi an si ah kei cu khatalei ah cu ka mawhchiat ngai hna. A ruang cu hin tluk sac ralhrang nih a kan thatnak le a kan nawnnak le a kan tlaihhrem kong hmanh khi zei ka ti la mipi sinah langhter loin kanmah le kanmah karlak kan buainak le kanmah kanmah le kanmah i thahnawnnak kong pawl hna an buaipi mi le an kalpi mi cu khi ka cohlan lem lo. Zeitindah nan hei hmuh ve cio hna? Rakhine cu a dik ko, a tuahsernak a dik, a dik lo, a ṭha lo. Kan Chin mipi zong kan thah, kan Chin mipi zong kan tlaihhrem. Khakha Chin ram zong kan tawnmi le kan hngalmi si. Cu ve bantukin thlanglei Rohingya Rohingya mipi cung zong an tuah ko lai. Asinain khat pawl nakin sac ralhrang tuahsernak le cawlcanghnak hi ka le media cheu si hna seh human right lei in rian a ngeitu hna nih langhter kho hna seh law kalpi kho hna seh timi cu keimah ka duh ning te a si. Le zei si poah ah anmah ṭuan khawh cio te an ṭuanmi kha kha tu kha lawmpi ko hna usih law. Rakhan A zong hi tu ah an ral nih an nei ngai hna. Sac ralhrang le Rohingya ralkap i bawm i an ka cu mah lio hna a si timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. Tuzaan le kan ruah khom cing vial siseh law ka chimmi chungin midang bantuk ka dang hi a nal lo caah nang ka theihthiam lai timi zong kha kan nawl chih duh hna. Okay, tuzaan le kan ruah khom cing vial siseh law thaizing le tu thawngpang thar ruah ṭhan khawh kan zuam te lai. I feel God bless you. Have fun guys. Love.